Kamjong District Administration na Thoyeeli Adi Karmayogi Abhiyan Pilot Mission khuikāhaira. Churachandpur kala Thouballi Bachelor of Science Nursing Colleges shokkhavai sorkarna mayāmihaira. Leikhyang ngathor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Kamjong District Administration na Thoyee Thowaili Adi Karmayogi Abhiyan AKA wui Pilot Mission khuikāhaira. Chiwui angarān angayei Thoyee Village Community Hall, Kamjong District li khuikāda HL Jain, MCS, SDO, ADC Kamjong District na District Nodal Officer sāda vāzanga. Ali ngasoda Nimmi Khamrang, MCS, SDO Phungyar na Block Nodal Officer sāda vāzanga. Angarān angayei chili headman zangda Thoyee ramnaobing vāzanga. AKA Mission wui vang Thoyee hi model village sāda kapangkakhuiwui vang Thoyee Village headman na ningkashi mida mission china kha chili khamataiya khangachei khuirāmira kaji kachihān phongshoka. Kamjong SDO, ADC, HL Jain na kahāng, Adi Karmayogi Abhiyan, AKA Mission hi matailāk eina tribal na chungkhamei pamli hakkasang reikasang, sustainable development leingasak khavai, khavāt khalei chi yangsang khavaina. Mission hina kachām khangai shimlakli khangkhuimi khavai apong kahaka sāda khui khavai ramnaobingli kasatsanga. SDO Phungyar Block Nimmi Khamrang na kahāng, mission hi marginalized tribal society wui vang kankhanāvana. Volunteer bing Adi Sayogi kala Adi Sati wui ot ngarut maramla hānga. Volunteer shanao mayarnao khanini ngaraichāda represent sāra kaji hānga. District Master Trainer Ungmathing Awungshi DPM na volunteer kala trainer wui maram hāngchitheiya. Khangachei khuirā khavai mi akha khanimang eina masāpaimana. Community alungli cooperation kala coordination mathālāk eina khalei darkar sāya kaji kasatsanga. Khavāt khalei yangkasang darkar kasā apam marambing machutkhui khavai ramnaobing chi zangda kha chiwui makup makailāk kahai mapping sāya. Adi Karmayogi hi scheme mang maningmana, hi yaruiwui movements na da hānga. Adi Karmayogi Abhiyan hiwui khamataiya ningrin azingli mi lakh 9 train sākahai, motivated kala mission wui vang rānkahai khangachei khuirā khavai kathānabingna tribal dominated khaung lakh 1li ot sāki kajina. Hi states, UTs 30, districts 550 lāngdawui blocks 30 vāshungda 10.5 crore tribal richumnaobingwui vang kaphā ngasāra da hānga. Chānpao hi Kamjong DIO na mikashok athishurda phongkhamina. Manipurli medical kala nursing wortamrin malingmei khavai Governor in Council na khamataiya tuitak khuida Churachandpur kala Thouballi Bachelor of Science Nursing Colleges shokkhavai mayāmihaira. Bachelor of Science Nursing Colleges chi Central Sector Scheme of Development of Nursing Services wui azingli semki kajina. Kala Churachandpurli Bachelor of Science Nursing College kateiakha Central Sponsored Scheme, Augmenting Nursing Education Establishment of New Colleges of Nursing co-located with Medical Colleges wui azingli semra jihaira. Sorkarna state funded GNM nursing kathar khanili shora jihaira. Chi Thoubal kala Churachandpurli leida khalei GNM schools chi upgrade sākahai tharan phased out sāhaoki kajili shinkhami ngasāra. Tuitakbing hi state li healthcare delivery kala nursing wortamrinli mangā khavā chitheiya da pao hi mikashok Health and Family Welfare Department na hānga. Department china kahāng, state hili GNM schools 14 lei, khani sorkarwui kala 12na private worshimna. Chibing chili seat capacity 519 leida chiwui vang kum kachida qualified katamnao 800 lāngdana apply sāya ji. Kala Bachelor of Science Nursing Colleges 16, sorkarwui khani, private wui 14 khalei chili seat capacity 610 lei. Chiwui vang kum kachida katamnao 16,000 kāda apply sāya ji. Chithāda sāda seat khangachap hi GNM courses li 40% shikha kala Bachelor of Science Nursing courses li 64% shikha khavāt khaleina. Colleges or schools ngarumkasang hina khangachap chi address sāda trained nurses chungmei shokngasakra, healthcare access, public health outcomes mathāmeingasakra kaji hānga. Hina direct kala indirect employment apongla khuirāmira kaji department china hāngsanga. yur semkakā, nation building wui maramli aya raphei consultation kazip lungharli khuikāhaira. Thangkhawui angarān angayei chi raphei National Workers Welfare na makhokmida khawung 46wui mi 1500 shikha vāzanga. NSCN GPRN Collective Leadership Member cum Special Emissary to the Collective Leadership, RH Raising na resource person sāmiya. Raising na kahāng, aja ithum Naga Nation shong muivādalei. Ithum Naga Nation atamwui maramli theimeihaira. Ithum ara nation li mikyan zangda maram hiwui vang khokkha sāhaira. Kala hi kha akhamangna maningla Naga Nation saikorana phungki kachina da hāngsanga. Nagalim hi Varewui vangna, Vare mazangla kakhalat maleimana. Naga Nation hi Varewui athishurda sāki kachina da hāngsanga. Aruihon moral zakshisang haira, kharing kharakli Vareli thukmei kaphā darkar sāya kachila hāngsanga. Rapheina Naga movement li ningtongda katom haira kachi Raising na hānga. Ithumwui shitkasang kala cause wui vang lumhamsam eina mapamhaiasa, comfort zone wui eina shokta practical sāmei phalungra kachi Raising na kasatsanga. Aja kakazip hi raphei alungli khokkha kasā athā yaosang khavaiwui vangna. Ngatei khangarok chi chamna khuida Naga Nation wui hakkhameiya cause chili contribute sākhavai Raising na hāngsanga. Ithumwui apam khangachā timlonna shanglāk kahai lan mihaidalei kha, ithumli yangkashebingna kuinamdalei kachi theiphalungra da Raising na hānga. Ithumwui mashun kala ngalei ngaktit khavai ngashar phalungra da resource person china kasatsanga. Mawon sākahai sharp shooter late Captain Phungthawui contribution kala chikatmi kahai chi mamalai khavaila hāngda, late Captain Phungtha thāda rapheinao tarākhana Naga cause wui vang mirin chikatmihaidalei. Naga Army mang maningmana, Naga richumnaobingli rekkakharek sākathat shokhaira da kachi hānga. Ayarwui mi rākazangli ningkakrik phongshokta Raising na kahāng, immigrants rākazang hi saklāk eina check sāphalungra. Aja mayangsangakha rākharā Naga settlement li problem ngasāra kachi hānga. Naga apamli border fencing kahaili mamayāmana, chi Naga homeland ngakaimei khavai kasāna da hāngsanga. Indian agents na Naganaobing ngamungarok khavai sāya kachila hāngsanga. Naga factions tarākha shokhaira, kaikhana Indian agent wui policy chi mashurmana, kaikhana divide and rule policy li tāzang haowa kachila hānga. Lungharli kapam kazip chili kathānabing, Raphei area wui Naga national worker bing kala khawung 26wui yarui kathānabing, khararnaobing vāzanga. Ukhrul Hunphunwui former headman H.A. Wungrampan Hunphunwo mawon sāthuihaira. B tarik 92 thang okathuina kānkahai Wungrampan Hunphunwo zingkum 39 eina mawon sāthuikahaina. Kachifa angarān angayei aya Mission Ground alungtangli khuikāda ramnaobing, longnaobing, khawung ngatateidawui mibing zangda yaruina leikashi, khayākashi kala kapangwui kakhanang phongshokhaira. Former headman Hunphunwoli khayākashi chitheida ramnaobingna aya tantak mavāngarokmana. Hunphun leihali khalei worshim shungngarok, leisak shungngarok kala yarui kazip langchin sāhai kasā ngasonngaroka. H.A. Wungrampan Hunphunwowui khanaowa service chili Hangao Wungnao, Tangkhul Naga Long, Tangkhul Katamnao Saklong, Tangkhul Mayar Ngala Long, Hunphun Katamnao Long, Ukhrul Hunphun Executive Council, athā Tangkhul Shanao Long, Hunphun Shanao Longnala kashutui mingarokda khanang khangarum phongshoka. Mary Help of Christian Church Youth minganin, Hunphun Tangrei kala Thahaoli khalei Phungyo Baptist Church khaniniwui minganinnala kashutui hāngsanga. TNL President Sword Voshumna kahāng, H.A. Wungrampan Hunphunwona 2008 Khayon tarik 22wui eina thuida zingkum 10wui vang Hunphunwo otsin khuimiya. Chili TNL li cooperation milaga ot sāngarum rākahai awunga akha lāka da shānkhuiya. Wungrampanna ringchithei kahai otsak saikora longna phaningungchingra kachi Tangkhul Naga Longrei President china hāngsanga. H.A. Wungrampan Hunphunwowui khanaowa angarān angayei chili Ngainga Awungashi, Theiva Woshiwui minganinla shokzanga. Awungtang Shimva kala yarnao ngatateidana kapangtui mingaroka. Ukhrul MLA Ramnganing Muivah kala Ukhrul Pettigrew College nala condolences miya. Kazip chili yarui minute 2 chingri kahai seihā kasā khuikāda Phungyo Baptist Church yaokahoma Reverend Zaklei Kapingna furor miya. Mawon sākahai H.A. Wungrampan Hunphunwowui Phumchifa funeral rite Saint Joseph College Principal Reverend Father Doctor Parvis na khuikāmiya. Hungpung Baptist Church, HBC wui shākha magada kaphangā Quasquicentennial mayonkhavai ngarānphok haira. Quasquicentennial nitrei chi zingkum 2026 Tharao tarik 15 eina haophokta 17 na tangda mayonra da chishat haira. Church china nitreiwui chānpao khamili kahāng, 1901 zingkumwui P tarik 29 thang Awo William Pettigrew na ngayira awon tang Hunphunli Tangkhulnao mi 12 rahik khamili Hungpung khawui mi kathum zanga. Athumbing chiya M Haorei, K Mashokring kala SK Thiksha zangda rahik khami eina shānphok thang, Hungpung Baptist Church na zingkum kachida Vareshi kasāwui ringkaphā sāda anniversary mayonrā haira da hānga. Chithāda sāda ajakum 29th P 2025 hi zingkum 125 angasut ungshungra, kala chithang HBC na anniversary chi mayon papamra. Hakkhameiya angarān angayei 125 kakashung nitrei chi Hungpung Baptist Church wui compound li mayonra dalei. Nitrei chiwui tuikui Heritage to Hope kachili pheisinda mayonra. Angarān angayei chili Reverend Doctor YL Minthing, Director Emeritus, Tangkhul Theological Association, TTA, former Pastor, HBC, Reverend Doctor Namseng R Marak, Secretary General, Council of Baptist Churches in North East India, CBCNEI, kala Reverend Losei K Mao, General Secretary, Manipur Baptist Convention, MBC, athumna matuimira. Dean of Academic Studies, Senior Lecturer, PhD, Biola, Baptist Theological Seminary, Singapore wui eina Reverend Doctor Gary Chong special guest sāda ungzangra da hānga. Hungpungwui miphu saikora ayar ngalei ngatateidali zatda khaleibing kala yorla saikorana nitrei chili ungzangmiser khavai Hungpung Baptist Church wui yaokahoma kala Organizing Committee na saklāk eina ngahothaira. Protest kasāli sāzāhaowa kaji Kuki shanao sanna compensation kapo case li Manipur HC na sorkarwui ngahānkakā pohaira. Ajakum Saibol Village, Kangpokpi District li protest kazatli sāzāhaowa da chiwui vang Kuki shanao sanna compensation kapona. Chiwui vang counter affidavits thāsang khavai Manipur High Court na Central kala State sorkar khanili chizimihaira. Petition chi Kuki Women Organization for Human Rights Trust na thākasangna. Demonstration li security forces na force shichinhaowa da chili shanaobing chi sāzāhaowa da claim kasāna. Paramilitary personnel na community bunkers occupy sāhaowa da chili makhamayā protest kasāna da hānga. FIR thākasang, prosecution sanctions, SIT investigation kala victims li compensation khami hibing hi petitioner na kapona. Garod Bench Justice A Guneshwar Sharma na yangsangmida CRPF personnel li notices defer sāhaira. Kala official respondents wui counter affidavits misang khavai hapta kathum mihaira. Petitioners wui rejoinder affidavits khalalei hapta khaniwui alungli file sākhavai hānga. Maram hiwui hearing rākhara, date rāha tarik 17 thang langchin sāhaira. State wui Public Administration kala Governance malingmei khavai pheikar khuida Manipur sorkarna Capacity Building Commission, CBC kala Mission Karmayogi li Memorandum of Understanding, MOU shoi sāhaira. MOU chi matailāk eina Manipur wui civil servant bingwui professional competence mathāmei khavai, ot sāngarumda mangāvā khavai katam kashi leikhangasak, technology shichinda administrative framework mathāmei khangasak kala governance li accountability, transparency kala ninghar ningchuk khamathā leingasak khavai kasāna. Khangashik hina state wui administrative reforms eina New India National ningrin khaleili ngasun khavai kasāna chi. MOU shoi kasā angarān angayeili Chief Secretary na kahāng, MOU hi rākhara atamwui vang ngarānping khalei civil service semkā khavai commitment chitheiya. Khangashik hina Manipur wui civil servants bingli Integrated Government Online Training, IGOT platform mida tamkhui kapai khalalei chi kachichāwui apam atamli tamkhui khavai apong mira. Kala official bing china modern governance kasak kahapli ngasung khavai kankhana skills tamkhui ngasakra da hānga. Hi Indian ethos angayungli sākakhui kala global competencies khalei future ready civil service semkhavai Mission Karmayogi wui ningrinli ngasunda kasāna chi. JNIMS wui MBBS kala BDS undergraduate intern bingwui stipend mataikāmi khavai Manipur Governor in Council na mayāmi haira. Athumwui stipend lupā 15,210 shikha eina leikasā chi 25,000 mihaora jihaira. Kharewui stipend 2015 wui eina mangacheilara haira kasāna. Khangachei khuikharā hina MBBS, BDS katamnaobingwui financial kachot suitāngasakra da Health and Family Welfare Department na hāngsanga. JNIMS li Multidisciplinary Research Unit, MRU shokkhavai staff recruitment wui vangla Governor in Council na khamayā mihaira. MRU chi Ministry of Health and Family Welfare wui Health Research wui vang Development of Infrastructure Umbrella Scheme eina fund sāki kachina. JNIMS MRU chi innovation, medical studies kala evidence-based healthcare solutions wui platform ngasāra. Advanced biomedical research, clinical kala public health research wui vang institutional capacity malingmei ngasakra da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kamjong District Administration na Thoyeeli Adi Karmayogi Abhiyan Pilot Mission khuikā haira. Churachandpur kala Thoubal li Bachelor of Science Nursing Colleges shokkhavai sorkarna mayā mihaira. Ajawui pao hi lingchang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.